Er ekki viss, fara bara eitthvað upp á við þag og spara bensínið fyrir loka hringinn. Nei, já, já, ekki veit, nei. Hey, what? Hvað gerðist? Hvað gerðist? Þeir eru hún bara að varu. Hvað? Og fór bara að nýja. Hvað gerði ekki hvað áttir að síðan það? Hvað gerðist þið? Ég er bara einhver öskur.